Wala tika. Oras mo, anto oras mo? Anto oras mo? Ano sa sila naman? Asa wala mo? Mas wala. Sure ball, sure ball. Three balls, boy. Sure ball. Siya bantay, malisikil ko. Ha? Sub, sub. Shout out kay Bato. Kain! Foul number 3. Foul number 3, that's your third personal foul. Ano number yun? Ano number? Number 2 yung foul, ah. Pigaray oras na talaga, boss? Yun. 2:15. 2 minutes and 15 seconds. Ito yung oras na original, yan, kay Bato, oh. Yan, 2 minutes and Ayun, mabablog. Ay, vlog nila dyan. Hindi. Ano ba yun, oh? Sakay. Sorry, ah. Wala, wala, wala. Oh. 10 to shoot. Last 2 minutes. Patay mo! Yes! 10 to shoot. Wala. Meron pa, meron pa, meron pa. May dos pa yun. May 2 seconds pa kanina. Hindi na, panalo sila si Wala lang lublan. Wala lang lublan. Si manager. Ay, naku.